Депутат Матвейчуктынъ маслагатына коьре. Россия Федерациясынынъ Госдумасынынъ депутаты Олег Матвейчуктынъ ой-маслагатына коьре, фермерлик рынокларды оьстируьвге ийги амаллар туьзуьв уьшин каты куьнлер бойынша продуктовый гипермаркетлер куллыгын кыскартув керек болар. Депутат айтканлай, Россия еринде продуктларды яшавга шыгарув ман каьрлейтаган кишкей бизнести хошлав уьшин кайбир шаралары аьли де бар. Гипермаркетлер куллыгын кыскартып, кишкей бизим уьшин ийги онъайлык ашпага амал болады. Олар асылында авыл хозяйстволык эм аралас тармакларында куллык этедилер. Эндигиси онынъ берген ой-маслагатын Госдумасы ортага салып караяклар деген токтастырув да этилинген. «Балалар балаларга» деген проекти. Махачкала каладынъ культура управлениесининъ баспа службасы билдиргендей, балалар балаларга болмага кереклер экен. «Окувшы филармониясы» деп аталган проектти яшавга эндируьв 21-нши номерли балалар бавыннан басланган. Оны асылландырувшы Сулейман Керимов атындагы 6-ншы номерли балалар искусство мектеби болады. Проект рамкасында искусстводынъ балалар мектебининъ тербия алувшылары мектепке дейин болган балалар ошакларында концерт бередилер. Соны ман олар эки эсапты шешедилер. Яс йыравшылар аудитория алдында сулып казанадылар, а балалар оьзлери музыкага, культурага эм искусствога бек ювык болып каладылар. Махачкаладынъ культура управление начальниги Фарид Абалаев белгилеген кепте, проект калалар балалары ара катнасты кенълестиреди, мастер-классларын уйгынлайды, йолыгыслар эм тематикалык занятиелери оьткериледи. Сав йыл куллык этип тураяк эм кала яшавшыларына ярамага да болаяк деген токтастырув этилинип алынган. Заур Аскендеров йолыгысын оьткерген экен. Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ председатели Заур Аскендеров Санкт-Петербург каласынынъ закон болдырувшы йыйын председатели Александр Бельский мен оьзининъ йолыгысын оьткерген. Сосы шарасы каладынъ Марин майданынынъ кызыл залында болып оьткен эм Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйыны эм Санкт-Петербург закон болдырув йыйыны ара разыласувларга кол салынган заманга 15 йыллыгына багысланув этилинген. Дагыстан делегациясын хош ала келе, Александр Бельский Петербург эм Дагестан ара кайбир тармакларда коьптен бери байланыс бар деген. Сонынъ ишинде туристлик тармагында да. Заур Аскендеров та оьз соьзинде бизим ара ийги байланыс бар эм емиси оьзининъ ийги кепте береди дейди. Калада 60 мынъ дагыстаншылар яшайдылар эм туьрли тармакларда куллык этедилер. Йолыгыс тамамында Заур Аскендеров эм Александр Бельский протоколга кол салганлар. Онда болса кайбир йоьнелиси бойынша парламент ара байланыс акында айтылады деген токтастырув да бар. Сырт Кавказ федераллык округында биринши балалар орталыгы. Дагыстан еринде Каспий тенъизи ягасында Сырт Кавказ федераллык округында биринши болып балалар орталыгы курылмага каралады экен. Онынъ проектин Дагыстан басы Сергей Меликов Россия Федерациясынынъ правительство председателининъ орынбасары Александр Новак пан оьткерилген йыйында оьзининъ билдируьвин этип алган. Курылыс проекти бойынша савлайроссиялык балалар орталыгы болмага керек экен. Сергей Меликов айтканлайын, сосы куьнге Сырт Кавказ федераллык округында уьйкен болган бир балалар орталыгы да йок. Булай алып караганда, бизим балаларга ол бек керекли зат. Сосы орталыгында балалар сапатлы йосыкта ял алмага болаяклар. Элимизде билинет байланысын оьстируьвге де коьмегин берееклер. Дагыстанда соны савлайроссиялык этуьвге баьри де аьллери бар деген токтастырув бар. Александр Новак оьз ягыннан болып федераллык властынынъ профиль органларына сосы ой маслагатты яшавга аьзирлемеге оьзининъ тапшырувын да берип алган болып коьринеди. Ава аьллери калай болаяк экен, аьли онынъ акында да айтып озбага суьемиз. Эртенъги шакта авадынъ йылылыгы 17 градуска етеди. Куьндиз болса 20 градуска дейим етип бараяк. Туьн ортасында 15 градус болмага болады. Асылында куьн ашык эм аз булытлы. Ел де секундада 5 метрден алып 7 метрге дейим эспеге амаллы болып калады. Асылында алды куьнтувардан эсип тураяк. Дымкыллык болса 50-60 процентке етип турады. Куьн коьзининъ тувувы буьгуьн 4 саат 48 такыйкада эм онъувы болса 18 саат 47 такыйкада болмага керек. Биз сонъгы хабарларды бердик.